Dapat pala Ano, nag-start hindi ako. talaga Starting magkano boss. HP pots dito sa 330 MMR boss. Dapat pala yung Hindi rin pala ako makakalaw. yung Sangetsu pala yung ginawa na ulit pa uwi. Hayop na rin siya, wala na maisip sa buhay. SP pots lang tsaka ano. Tangina, pagka kinausap mo yan, Basta yung So, SP at tsaka MP mo, walang kasamang HP. Ayaw nga ako niyang kapulong, pre. Oblong ba to? Ay, si Oblong nga. Cause it's breaking my Ganda pa heart. bukas. Parehas Bukas ng eh? ano yun. Mapupulak din na ulit na bukas eh. Kal, Panis talaga yung Ah, original. alin? may expert ang Rosemary bukas. Sakto, no? Ay, ang accessories. Kakabitan doon ng panibago, sabi ni Boss. Check reg boy, check reg ha, check reg. Check reg. Record boy, record nyo. Record yung kanta. Record na, boss. Lamig ng boses mo, boss. Sarap mo ilagay sa rep. Yan. Okay lang yun, boss. Naan ko muna ang mga salita ninyo. Maganda naman yung boses mo, pre. Kaki Archer ka Ali. Ay, kapala Ali. Game. Ako, boss. Ang lamig ng boses mo, boss. Pwedeng ilagay sa red doors. Sarap. Ipopost ko yun mamaya. Dahil ko kami bagong mag-war. Ulaan nyo na lang kung sino yun. Hindi ka man kilala ng mga yung boss eh. Diyan battle boy. Wait muna tayo boy ha. Good luck. Di yata nakarig yung molly oh. Kala ko di nakarig. Full box muna boy, full box. Full box. Sige mate. Gago, nagloko yung streaming ko. Nangyari. MH macro. MH. Green apak. Green. 3, 2, 1, pasok green. Heal muna. Dito muna. Sige MH ulit. 3, 2, 1. Tara baba. Babayin nyo. Baba. Pa 30. Harap. Ready 1. Up. Sub. 2. Up. 3. Up. 4. Ang ina mo. Baba. Sunod sa macro boy. Wala tayong napatay doon. Mal. MH. Anong server down to, Mau? 3, 2, 1 dito Habok boy. po. Sunod sa macro boy. Wala akong alam dito boy. Sunod lang kayo sa macro. Kaliwa. Harap. Ready 1. Up. Nice dito one. lang. Balik. Dito, macro. Para makita nyo yung macro boy. Yan. Sa base lang to eh. Hello? Kilo? Ito kay Mitch. 3, 2, 1, trap pamit. Kung harap, ready 1. Up, harap 2. Up, 3. Up, 4. Up, harap. Gusto nyo 5. Up, 6. Up, subsob. 7. Up, agos. 8. Up, Nako po. 9. Up, Di nag-heal si Boss Up. Idol. 11. Up, game. Pangon na boy. Palagan nyo boy, mga boy pa. Busin mo chill. Base lang boy, base. Base lang. Labas kayo bilog boy. Labas bilog. Labas bilog. Ito kayo mate. MH. Anto ko MH. Pasok nga blue. Oh, pakatagal. Blue. Sila L. Pala yung iniintay. 3, 2, 1. Hindi kayo mate. Ito, patayin nyo muna yung isang piraso boy. MMR din yan. Mga bobo! 3, 2, 1. Tara baba. Baba. Diretso mate. Mga bobo! Diretso mate. Diretso boy. Akit pa 30 boy. Kaliwa. Dito kaliwa. Low SG natin ah. Low SG yung ano. Saan kayo? Phoenix. Yeah.
Dito, makro. Tayo niyo isa boy. Makro. Tige, mate. Image. 3, 2, 1, tara palawa red. Mga bobo! 3, 2, 1, tara akit boy. Akit 30 boy. Akit ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, lubog, 7, up, 8, up, lubog. Pag-green, akit pag-green. Ready 1, up. May namatay ba boy? Pasok green namatay boy. Pasok green namatay. Green. Pasok muna boy. Bago. Bilang. Inedbat car. 3, 2, 1, tara baba. Baba, hard left. Harap, ready 1. Up, 2, up, Ay, 3, tarantado. up, Nabaliw. 4, up, Nabaliw karakter ko, up. Gar. 6, up. Tapos kayo, harapan nyo ka boy, laban Ay, mo boy. Ready putang 1. ina Iyas, na ready eh. 1. Up, Balagbay. 2, up, 3, up, Nice 4, one. up. Wala nang papasok ba yan? Kumus ka laban? Entrance, awad. Gago si Cora po. Pasok green. Christian daw. Wawala. Okay, open mo. Green, pasok green. Try nyo heal boy, kasi bigyan nyo lang yung ano. Hindi kayo mate, bigyan mo na ka-party. Huwag tirahin niyo muna. Hindi try nyo muli ha. Macro, ticket na yung mate. Huwag nyo hit. Gago. Huwag nyo hit yung mohuli. Pinatay 3, 2, gago 1, tara bobong baba, puta. baba. Pa-30 boy, harap kaliwa, harapan nyo to boy. Mga bobo! Harapan nyo to, kaya bulin nyo boy. Bak na dito, macro ko boy, macro. Harap, diwan. Kalat, harap, diwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, harap, 8, up, 9, up. Mali. Laban boy. Ambay. Full back sa base boy. Bibling ko. Papak red boy. Pasok red. Okay, MH boy. MH. 3, 2, 1, tara pa lubak boy. Lubak. Meron ba dyan? Okay, harapan nyo, Diwan. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, 6, up, ubusin nyo, 7, up, 8, Amo, may up. upa. Pasok red boy, balik red. Balik sa red. Pasok red namatay boy, Kailangan kompleto tayo boy. Ano yung tirahan yung ano boy, Molly? Dito na ba lahat? Dito 1 pitik mate. 3, 2, 1, tara boy, rekta pa 30 boy, pa 30. Mga bobo! Rekta boy, kaya katin niya, daanan nyo lang boy, pa 30 na boy. Pag kumalat sila boy, bukahan nyo rin. Kaya, mahaba yan mate. Sige, kaya dito boy. Kaya, sige, diretso tore boy, Tore, yan, may tao dyan Akatin nyo yung taas. Harap, ready 1, up. Akatin nyo, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, Gago, chok. 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, akit green, pasok green. Namatay, pasok green. Pangit pwesto ko. Pasok green. Dito na kayo boy, huwag na kayo pakita sa Phoenix dyan. Saan ka ba, Shin? Okay. Green. Okay, MH. 3, 2, 1, tara baba. Baba, pa 30 boy, pa 30. Dito boy, dito daan boy. Batawag dito, tabungan. Baba. Di ko alam tawag dito eh. Baba, pa TH boy, TH. Pada. La. Ano?
Ano boy? Balik. Dito. Nasa kanan natin ha. Pwede kayo mage. Dito, 1, harap kanan, harap, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, unahin nyo muna to, 4, up, 5, up, lubog, 6, Baduy. up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, dito, atras papula, pasok pula namatay, boy, pula. Ito, harapan nyo to, boy, harap. Harapan nyo lang ha, hindi nakabulin, papula, boy, papula. Pasok pula namatay. Saan kaya yan, no? Nakain yung pagkain natin ng Nogi. Saan ba klaseng yun, boy? Tama sa feeding program yun ah. Feeding program yun. Ito nga image. Okay na? 3, 2, 1, travel. So, harap, kalat, sabog, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Okay na yun. Nakababs ako, 4, up, 5, up. Palag boy, palagan nyo. Bitaw lahat ng skill boy. Ito, oh. Base lang. Pwede kayo mage, party ka. Dito na boy, party ka. Hey mage. Drop na kayo boy, bababa tayo dito, kanan talay. Drop SU. 3, 2, 1, tara baba. Baba dyan boy, baba. Ang galing ng EPS namin, Gar. Sabayin nyo, kaliwa, buntutan nyo boy, kaliwa, buntutan nyo. Harap, kaliwa, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, palag. Laging cancel, no? Sayang. Tingin nyo, harap kanan, meron pa kanan, up, 2, up, sige palag, 3, up, 4, up. Win na base boy, mga namatay boy, win na base. Ano to? Wina. Labas-pasok nga kayo boy, dito kayo banda boy, sumakaro ko. Sige. Ito na lang tayo boy. Tapak ka red. Red. Diin muna kita boss bago ako pumasok. Tapak red. Red. 3, 2, 1, pasok red. Game. Kanan tayo, please. Tuwang kanan. Gago, sorry. Ito, pakitna. Ito, kaliwa nyo, harap, ready 1. Sige, harapan nyo lang, kalat, boy. Kalat. Sige, harap. Kalat, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, boy. 8, up. Parang natatakot na kayo bumangga, ah. Yung abante nyo, patras, ah. Lang. Base lang. Tingin agad dito sa... Wait lang. Wala? Sige ka MH boy, MH. Grapes yun. 3, 2, 1, baba tayo dito boy. Kaliwa, baba. Baba kaliwa. Pakanan. Kanan dito boy, may crashing dito. Harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, Gagong up, putang harap pa, ready 1, up, 2, up, papula na boy, papula. Okay, papula, pasok pula namatay boy.
Sige, mage. 3, 2, 1. Dito kaliwa. Itikan nyo nga tong ledge, boy. Kaliwa. Kaya, taka. Okay, diretso. Pakanan. Ayan, patayin nyo nga. Kanan. Kanan. Harap, ready 1. Up. 2. Baduy? Up. 3. Tangin na nag-atrasan 4. pa kampi Up. ko ah. Ako, harapan nyo yung makapal, boy. Nawala ng MH. Ito nga image. Lahat na kayo SEO. 3, macro ko. 3, 2, 1. Tara baba, lower SD boy, lower SD. Mga bobo! Tora, cut, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Walang, sinamatay. Wala. 3, 2, 1, tara boy, dito boy. Sunod macro. Pakanan. Wala dito, kaliwa. Balik dito. Pasabungan boy, na. Scouted tayo pre na pinis. Sige lang. Pasabungan boy. Cut dito. Mga bobo! Harap, ready 1. Up, bading. Ito boy, dito, harap, ready Ang 1. MH. Up, tulalato, 2. Up, 3. Up, 4. Up, kalag. 5. Up. 6. Sayang up, walang MH. 7. Up. Ito saan kayo boy? Sayang yun, tulala lahat boy. Sila po sa image lahat, nagrarani image yung iba. Tapak green. Green. Okay. Patok nga green boy. Tapak green. Gago, balagbay yan ah. Sige image. Binalagbay kami. The best to wipe it again. 3, 2, 1, tara baba. Pasabungan. Ito kanan. Hard left, harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up. Alubungin nyo, 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Yeah, bulin nyo. Pasok green namatay, boy. Pasok green. Akit ng green, boy. Okay, harapan nyo MP. Lang MP. Kunti lang yan. Okay. Pasok green namatay, boy. Pasok green. Akit na lahat, boy. Sige, mage. Harap na kayo SP, boy. 3, 2, 1, Palong-palo yung Matthew Gar, ah. Sabungan, boy. Hirap mahabol yan. Sabungan. Sige, salubungan yung sabungan. Sa harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up, harap likod 4. Up. Harap likod. Harap kalat. Harap likod. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Mag-isa na lang ako dun. Uy, nareso pa, balagbay. Ang Yung mga ina. ganun, kalaban to. Wag Ay, muna. nakakampi pala. Tapak ang green boy, tapak green. Sige, wag muna, BA. Yan ko lang to. Pasok green. Ako ibang ngayon lang namatay eh. Ano na boy, full box muna, pasok green. Yun na, nireso na lang ako. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Sabungan boy. Okay, rekta sabungan boy. Okay, rekta niyo boy. Ito, stereo, harap. Sepunero, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Likod pa. Baduy? Likod, ready 1. Makakawala sa laro yun ah. Up. 3. Up. Harap boy. Laban na lang boy. 4. Up. 5. Up. Base muna boy.
boy, base lang, boy, base lang. Okay na, buhay na ba lahat? Labas-labas kayo. Oh, wag. Labas-labas kayo. Labas-labas kayo, boy. Labas-labas. Okay na, buhay na lahat. MH kayo, boy. MH kayo. MH, tapak brain. MH, tapak brain. Brain. 3, 2, 1, pasok brain. Okay, palak. 3, 2, 1, baba, harap, ready 1. Up, 2, up, para medyo na pinis na 3. Up, 4, up, 5, up, Sayang. 6, up, 7, up, harapan nyo lang boy, 8, up. Ubus pa kayo dun. Go back base boy. Yung pasukan nyo sa blue. Apak nga blue, apak blue. Apak blue, apak blue. Apak blue. Ito kayo mage, party ko. 3, 2, 1, pasok, pasok, pasok. 8, 7, dikitan nyo, 6, 5, 4, dikitan nyo, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, dikitan nyo boy, 6, up, Tang ina. patay ba? Tumal. Dito lang, pasok nga blue na matay boy, pasok blue. Blue. Sige, pasok blue na matay boy. Lang, second image. 3, 2, 1, tara boy, harap, burat, ready 1, up, burat, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Tapa, Phoenix, likod, tara Phoenix, galing likod, chok nyo boy, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, harapan nyo boy, 4, up, 5, up, 6, up, sige, palagan nyo boy, palagan nyo, panalo pa kayo dyan. Palagan nyo boy, maraming buhay, pasok blue naman tayo, pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Sige, palagan nyo. Push nyo boy, push nyo. Harap pa boy, harap pa mga burat, harap pa mga burat. Dito lang sa blue boy, harap lang mga burat. Harap lang, ready 1. Up, 2, up. Harap lang, dito lang boy. Balik na boy, balik na. Sige mate, pa-BL nga ako boy, pa-BL ako party ko. MH, 3. MH, lang MH para. 3 to 1, harap pa niya mga harap, ready 1. Pakanan nga boy, pa-QC boy, QC boy, QC. Wala. Baba dito boy, baba. Walang BL ya. Pakapal nga dito boy, parang di ka push na Lambot image boy. ito. Dito lang. Pakapal dito. Second image. Okay na. 3, 2, 1. Kanan boy. Kanan. Kanan. Pati H daw boy. DH. DH. Harap. Harap DH. Sakitin nyo boy. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Sakitin nyo. Bulin nyo. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Dito lang boy. Gitna. Dito lang. Haba masyado boy. Huwag nyo na bulin nyo isa. Dito lang boy. 6 second image. Okay na. 3, 2, 1, tara baba. Harapan nyo ulit yan. Ready 1. Up. Kaliwa na. Dikit macro muna. 3, 2, 1, tara pasabuhan boy. Sabuhan ito harap. Harap bugit na. Harap mga burat. Ready 1. Up. Okay. Ano mo? Oh. Up. Hinigahan ako 3. Up. Kunin nyo nga muna to boy. Kunin nyo muna. Harap likod. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap. 4. Up. Lugi sa inyo yan. 5. Up. 6. Up. Low SD na boy. Kita low SD boy. Harap palikod. Gatipunero. Ready 1. Up. 2. Up. Laban na boy. Laban na lang patay dyan boy. Ay laban patay. Laban buhay. Okay, thank you.
Base lang, base. Yellow SG kami. Full box sa base, boy. Full box sa base, boy. Full box sa base. Full box dito. Full box. Full box. Full box. Full box sa base, boy. Full box sa base. Okay. Full box sa base. Labas-pasok kayo, ha. Matidisi kayo dyan. Full box sa base. Apak blue. Friends, pwede ka ba rin? Ako, BA ako, BA ako. Apak blue. Papunta, boss. Punta, bading. Bading. BA muna kita, bading. Tanga, BBA kita. Bading. Dito, pasok blue. Pasok blue, pasok blue, pasok blue. Piti kayo, mate. 7, 6. Punta nyo. 5, 4, 3, 2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Balik blue, balik blue, balik blue. Balik blue. Free foods, no? Balik blue. Balik blue, boy. Mga namatay, boy. Pasok blue. Nagawa ko Phoenix. Harap Phoenix. Harap, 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 harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. Harap. 4, up. 5, up. Harap. 6, Ang ina mo, up. mister. Busin nyo lahat. Busin nyo. Busin nyo. Sige, abulin nyo. Hanggat may image. Pag walang image, balik blue. Pasok blue, namatay, boy. Pasok blue, namatay. Pasok blue. Okay. Pasok blue. Pasok blue, namatay, boy. Pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Makro ko, boy. Makro. Pakanan tayo, boy. Likod. Likod. Shortcut, boy. Shortcut kayo dito, boy. Ito. Ito, harap. Harapan nyo to, boy. Harapan nyo. Putang ina to mga to. Harapan nyo. Sige, bulin nyo kalat. Up. 2. Up. Kalat. 3. Up. 4. Up. Kalat. Harap likod. Sige, harapan nyo kayo likod, boy. Okay, palag nyo, boy. Palag nyo. Bulin nyo. Balik nyo likod, boy. Balik likod. Marami pa sa likod. Ahen. Balik na blue, boy. Balik na blue. Para hindi kayo mapid dyan. Balik na blue. Pasok blue, namatay, boy. Pasok blue, namatay. Balik na sa blue. Balik na. Para hindi kayo mapid dyan, boy. Balik blue. Sige, mage, party ko. 3, 2, 1, tara, may gitna. Tong Dito lang, ina ni balik. Mikio. Balik lang, dito lang. 3, 2, 1, tara pa QC, boy. QC. Taon, kinalalad ka ng QC. Kami may-ari neto. Ito lang. Tok tayo dito, boss. Di pa na nakuha yung mid. Sige, mate. Dito ka, kaliwa. Kaliwa to, harapan nyo, burat, ready 1. Up, 2, up, 3, up, harap, 4, Tago. up, 5, up. Sige, harapan nyo muna nasa harap. Kamalian Busin nyo. Busin nyo. Bus kayo. Eh, palag, buhay. Palagan nyo. Wala Mali? ka burat eh. Sigel pala yun. Tang na MMR ko, paubos ah. Okay lang din ako, kawawa boy. Sige, mate. Mahilig pala sa burat eh, no? 3, 2, 1. Tara, baba boy. Palawa FG boy. Drop na kayo issue pala boy. Drop lang, ano. Baba na. Baba nga lang boy. Baba po kapal. Dito lang, makro ko. Makro ko lang. Hindi Eh, ako baba kayo makapag-drop. dito. Hello? Hindi ako makapag-drop. Saan kayo? Baba kayo tuloy ah. Hindi ako makapag-drop. Hello? Lag ako, hindi ako makapag-drop. Hindi rin makagalaw. Yung mga na-DC. Sabay-sabay yung mga na-DC oh, sa akin. Dito, tara pa kanan. Kanan. Mga burat. Ito, harapan nyo mga burat. Ready 1. Up. 2. Up. Pabulin yung burat. 3. Up. Bulin yung burat. 4. Up. TH daw boy. TH. Harap. TH. Harap. Ready 1. Up. 2. Up.
3, up, harap, 4, up, 5, up, 6, up. Harapan nyo, pasok red na matay, boy. Pasok red na matay. Ano pa ba? Ay, ito na yung Phoenix. Harap Phoenix, pa, Phoenix. Phoenix, harap pa, Phoenix. Harap, palag, harap, ready 1. Up, Ang ino. 2, up, 3, up, 4, up. Cancel ko pa yan, boy. Palag mo, boy. Pumasok kayo, red. Oh, may nasa Sino red. PL? Pasok nga red, boy. Pasok red. Dito, pasok red. Tabunan nyo itong mga to, boy. Pasok red. Green yung Carpenters, ha? Sali ako, boss. Ito, Ogs. Sige, mate, party ko. 1. Makro ko. Dito, 1, kanan. Jutsu. Gusto ko na lang mag-crawler, ah. Okay lang yan, naiinis na ako. Tang-inang yan. Lawa. Likod nyo ah. Dito Likod lang. niya. Kantuhan nyo, parang mukha. Kantuhan nyo. Okay, harap, kantuhan nyo, harap, Redwan. Up, 2, harap lang, hindi subsob, harap lang. Harapan nyo lang. Okay, pitik image ulit, boy, pitik image. Pitik image. Ilang, harapan nyo. 3, 2, 1, tara, pamid nga, pamid. Dito, boy, chok nyo ulit dito, boy. Dito lang, makro ko lang, makro. Chok nyo ulit dito, boy. Okay, dito kayo, boy, banda. Dito, harap, ready 1. Up. Harap, harapan nyo, kalat, harap, boy. Okay. Tangin na konti namin, boy. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up, palag, boy. 4. Up. 5. Up. Hindi palag. Tabag, boy. Atay. Naubusan na ba kayo ng MMR, boy? Hindi naman. Just daw, DC. Drop na SQ, boy. Drop SQ. Si Shaw. Sige, mage. Arte pa yung mage. 3, 2, 1, tara baba dito, boy. Baba. Makapal nga lang sa taas, boy. Sabay-sabay tayo, boy. Tara, makapal. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Saan sila, boy? Kalaban. 3, 2, 1, kaliwa. Kaliwa. Dito, boy, dito. Kung ba green nun? Ito, harap. Ito, boy. Harapan nyo dito, boy. Ang hirap pag di mo alam yung pangalan ng ano. Harap. Diwan. Up. 2. Up. 3. Up. Harapan nyo. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Palag nyo. 10. Up. 11. Up. Harap pa mga burat. Dayin. Palagan mo pa, Dayin. Kaya mo yan. Palagan mo. SF. DOD. Puki lang ina mo. Sige, palagan mo pa. Utang mo. Pared na, boy. Pared. Pasok red. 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 Ano mo ka, history? Ilang red lang, boy. Red lang. Trapesyo. Piti kayo, mate. 3. Sige. Ano sa 1? Shaw. Nakita ba eh. Saan tayo, boy? Tingnan nyo. Eto, gitna. Mid, ready 1. Up, 2, up. Puta, patay pa rin ako. 3, up, Utang ina. 4, up. Ubos ang MMR, boy. Mga bobo! Lagi mo nyo masyadong lubugin, boy. Ano masyadong lubugin, boy? Boy kayo? Oh. Harap kayo, lower SG, ha? Low SG natin. Mga bobo! Likod, MP. Low SG. Sige, palagan nyo, boy. Luwes daw. 3, 2, 1 nyo na sa base. Baba. Babayin nyo to, boy. Babayin nyo, boy. Ready 1. Up, Mihawk. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palagan nyo. Ito ang karakter ko, boy. Okay, akit na.
Ket na, ket na. Saan kayo? Okay, time. Base muna boy, base muna boy. Kasi yung iba. Phoenix, backyard. Base muna boy, base, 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 base. Full box base boy. Phoenix Full box Law ah. base. Tayo pa namatay. Grabe. Sige lang, sige lang. Okay, full box na sa base boy. Okay, harap po. Ito lala kayo. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palab. 4. Tang ina tulala yung mga kampi. 6. Up. Busin nyo. 7. Up. 8. Up. Busin nyo. Kita ako na yun eh. Para na Q bangon. Yan. Bago ka ulit pangalan. Wala na si Kyutsu. Blue Carpenter. Pitigay mates. Drop SU. Pitigay mates. Drop SU. Pitigay mates. For sale. 3, 2, 1. Si- Baba. Lower SD boy. Lower SD. Pagitna. Diretso boy. Patreta boy. Patreta. Diretso. Sige nga. Kanan. Sige nga kanan. Red 1. Up. Kanan lang. Kanan. Harap lang. Kanan. 2. Up. 3. Yun, miss. Up. Do makapwesto na maayos. 4. Up. 5. Up. 6. Miss ang Up. puta. 7. Up. Ubusin niyo boy. Takbo kayo sa pula boy. Game Takbo sa pula. Pasok pula na matay. Takbo sa pula boy. Takbo kayo sa pula boy. May mga image kayo eh. Likod na Carpenters, likod. Dito lang boy. Dito lang. Antayin natin na matay boy. Nasa kayo, Teng. Red. Pasok red. Dito lang boy. Dito lang. Red portal. Dito muna boy. Naiwan nyo iba boy. Phoenix ah. Coming na. Dito lang. Harapan nyo. Harapan lang. Kalat. Bipo Harap. king Red 1. ina. Up. Titignan na 2. Kawawa. Up 3. Up 4. Up 5. Up. Pag hinambaan na kayo boy, tirahin nyo na. Maatras pa kayo eh. Gagulugi ako boy. Tusok lang may bibitaw ko dyan boy. Walang kasabay yung tusok ko boy. Hindi may stand yan boy. Pasok nga dito boy. Huwag kayo papasok pula. Pumasok kayo pula. Huwag mapasok. Hindi kayo mate party ko. Tapak blue. 3, 2, 1, pasok blue. Pasok. Hindi na kayo mates doon. Mag-isa na lang siya. 3, 2, 1, tara boy. Baba. Totoo, bulin nyo. Agatin nyo boy. Baba. To, natakbo. Tangin mo 30. Yung ina mo Jer. Kanan. To, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. 6. Up. Okay lang na. Ubus na yung MMR ko. 7. Up. 8. Up. Gago. Nakatarikod yun boy. Naubos pa tayo. Okay, mag-atrasan boy. Gagi. Nauulang nga ako eh. Roller na ba di? Roller ko na to. Tapos kayo matakot. Hindi kayo mates. Drop SU. 3, 2, 1, baba. SG ito. Kung kababayan kita kayo, lubusin ko na yung MMR ko. Mag-brawler ako. Okay, baba. Habulin nyo boy. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap. 4. Up. Harap. 5. Up. 6. Up. Balik na. Harap. Sa iba tumakbo iba. Uwi base boy. Uwi kung kaya nyo boy. Harapan nyo kung kaya nyo. Bakit magkalat masyado boy. DC. Lang boy.
Pasa kayo boy ha. Wala tayo boy. Ang ina may yung. Drop nga kay SU boy, drop SU. Drop SU. Drop SU. Macro ka na, macro. Macro. Macro ko, macro. 3, 2, 1. Baba dito, baba. Baba dito boy, baba lang. Dito kalahati boy, kalahati to. Pasok dito, pasok. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, kain yan, 6, up, palag, 7, up, ubus ni skill nyo, 8, up, 9, up, pakit na base mga nabuhay boy. Baka kaya nyo naman boy. Bago kayo matras boy, lalo hindi naman kayo nagpapa-MMR. Base na boy, akit na base. Mga nabuhay, akit base. Akit base. Meron pa ba nabuhay? Macro ko boy, macro. Macro, drop SU. Pwede game 8. 3, 2, 1, tara baba dito boy. Baba. Nasa baba boy ha. Kanan, diretso lubak. DHN daw ito, DHN, harap, ready 1. Up, 2, up, Phoenix pa, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, harapan nyo lahat, 9, up, 10, up, 11, sa pa boy. Wala na, lower SG boy. Lower SG. Baba yung mga namatay boy, Lower SG. May namatay ba? Parang wala naman namatay. Sige, baba kay lower SG boy, mga namatay. Baba, PTK mage. 3, 2, 1, tara pa mid boy. Kunin nyo na tong mid. Kaliwa, harap lang ha. Kaliwa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, lower SG ulit boy, lower SG. Harapan nyo, Phoenix, ready 1. Up, 2, up, 3, up, ultra kill na ako boy, ayaw nyo pang pasukin boy. Sige, harapan nyo, kaya nyo lahat yan boy. Promise. Akit na base. Yan, akit base. Pilit nyo yung akit boy. Macro. Sige, mage. MH, okay na? 3, 2, 1, baba dito boy. Papula. Saka na sinusubsub ko na yung karakter ko boy. Kawawa. Harap kanan, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Dito boy, palubak boy. Lubak. Nandiyan ba? Lubak boy ito oh. Yun Lubak lang. boy, lubak. Macro ko muna boy, macro. Wala kang MH boy. Ito kay MH. So, tignan nyo si Kurap dito, abot na MH yan. 3, 2, 1, tara pa mid. Mid. So, kunin nyo boy. Likod. Harap likod. Sige, harap likod. Kunin nyo muna to boy. Kunin nyo. Tore nyo muna to. Tore. Yung mga naiwan dyan, laban. Tore. Harap lang. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4, up, 5, up, 6, up. Busin nyo boy. Si Kurap buhay pa oh. Full box sa base boy. Okay, full box sa base. Full box. Okay, full box. Sige, mage. Trapezio. Macro. 3, 2, 1, tara baba boy, baba, rekta mid boy, rekta mid. Huwag nyo napatayin nyo isang piraso boy, rekta mid. Sige, rekta nyo mid, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up,
4 up. Kunin yung Tori boy. Huwag niyo na kunin isang piraso boy. Kunin niyo muna yung Tori boy. Kunin Tori. Kunin Tori. Ikot camera. Harap. Phoenix, Harap. Ready 1. Up, harap. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Tori ulit boy. Tori. Okay, Tori. O, back na tayo boy. Lower SG. Baba lower SG namatay. Long napapatay. Baba lower SG namatay boy. Dito kay banda boy. Dito banda. Baba kayo rito boy. Yung mga namatay boy. Hinabol ko. May namatay ba? Baba lower SG boy. Saan kayo? Baba lower SG. Baba. Abutan tayo ng kalaban boy. Piti kayo mate agad boy. 3, 2, 1. Tara pamid. Wala dito. Ito, patayin nyo muna to boy. Kanan, ha? Atras. Huy. Atras. Dito lang tayo boy. Dito lang. Harap likod. Ready 1. Up, harap likod 2. Up, 3. Up, 4. Up, ubusin nyo. Balik base. Tama na yun sa mga FS boy. Balik base boy. Balik base. Walang bawas yung mid. Balik base. Akit na kayo dyan boy. Puma lang MMR dito. Akit na. Macro ko boy. Macro. Mga nasa base. Macro. Kuha ng kapit mo, Nero. Macro. Piti kayo mate. 3, 2, 1. Tara baba. Pakaliwa. Okay, pakaliwa. Pakit na. Dito lang kayo, boy. Pahil. Dito daw. HT. Huwag magalitan, bro. Lang. Pabihay na rin, pabihay. Ito na, boss. 3, 2, 1. Tara pa lower FG nga, boy. Lower FG. Daan likod. Harap. Ready 1. Up, harap. 2. Up. 3. Up, harap. 4. Up, harap. 5. Up. Ang inaapat lang napatay sa ganun. Ano naman sawayin? Lower SG nga boy, baba low SG boy, mga namatay boy, low SG. Mga namatay boy, low SG. Sayang na, wala na image. Low SG, mga namatay boy, low SG. Low SG. Piti kayo mate, drop na kayo SG boy. Subsub nyo na! Tara boy, harap to. Bugawin nyo, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, harap, 6, up, harap, 7, up, 8, up, harap. Ubusin nyo boy, ubusin nyo. Atras character ko. CS rebeat lang boy sa base boy, CS rebeat. Sige mate. Trapezio, BABL. 3, 2, 1, piti kayo mate. Tara baba. Baba. Hindi ko na ano. Subsubin nyo yung Tori boy. Subsubin nyo sa Tori. Wala. O, kanan. O, back kayo boy. Kasi nyo yung mga namatay. Back boy. Back nyo ipilit. Huwag nyo ipilit. 3, 2, 1. Tara boy sa lubong boy. Clashing boy. Katipunero. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Lower SG. Baba lower SG boy. Balik na. Mga namatay boy. Balik na lower SG boy. Dito lang boy. Dito. Mga namatay boy. Pitikan nyo nga image to boy. 3, 2, 1 image. 3, 2, 1 kaliwa. Dito sa akin boy. Kaliwa. Dito sa akin. Sunod macro boy. Gago kasing iba eh. Naipit tayo dyan. Hindi tayo boy. Oh. Ano?
Pakina mo. Bading. Dito lang, macro lang. Ah, Katipunero boy, likod. Harap ka Tipunero. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Sige, harap lang boy. Magta-tore tayo boy. Macro ko na. Hoy, macro ko na. Hindi ko na yung tore. 3, 2, 1, tara pa tore boy. Palagan nyo to boy. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tore 4. Up. 5. Up. Bangon na boy. Bangon na kayo lahat boy. Boost nyo nasa mid boy. Busin nyo lang. Huwag kayong magtutore boy. Sige lang. Mga bobo! Mga nasa base boy. Pitig na image boy. Mga nasa base. 3, 2, 1. Tara baba. Mga nasa base boy. Mga nasa mid boy. Palag dyan boy. Palag kayo dyan boy. Palag. Atras dito boy. Atras na kayo dito. Low SG na boy. Low SG. Huwag niyo ilaban boy. Huwag niyo ilaban ng ilaban. Dito lang low SG boy. Low SG. Tore ah. 3, 2, 1. Tara sa lubong na boy. Bahala na boy sa lubong. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Push yan. Tore. Ang ina mo. Eh, Oo. putang ina, nalakas nila. Hindi ko maawit yung iba boy. Hindi sumusugod boy. Ayaw matras ng iba boy. Nice D. Nice D boy. Nice. Nice D boy. Hindi ko kayo maawat boy eh. Nice D boy. Uy, gago. Kill pa kayo dito Episode boy. pa Kill ako. pa kayo dito. Kill pa kayo. Hindi ko naman masyadong sinasabi kaya naghahanap na lang ng kalaban eh. GG. Ay, kayo lang.